Violette emañ an nor, tri vloaz warn-ugent on. Gwisket on e tredeogez neuze, rak ya, tredeogez on abaoe pemp bloaz. Kroget 'm eus goude ar vachelouriezh hag bah pemp bloaz goude gwisket on mod-se. Emaon o tont eus Pempoull hag studiañ a ran e Roazhon, e-tal-kichen aze. Studiañ a ran e STAPS, studioù ar sport, hag e trede bloavezh on. Tamm ebet em efe soñjet un deiz e vefen tredeogez. N'em eus james c'hoariet mell-droad en ur c'hlub. Me hag va div c'hoar hon eus graet dañs pa oamp bihan hag ma breur 'neus graet mell-droad. Padal e c'hoarien mell-droad pa oan bihan, e-pad an ehanoù, gant ma mignoned, ya. Desket 'm eus reolennoù ar vell-droad er porzh-skol gant ar baotred. Mais je suis con, putain. Kemer a amzer bezañ en ur c'hlub hag ouzhpenn ez eus un tammig ur reolenn. Tu zo meskañ paotred ha merc'hed betek 13 vloaz. Goude 13 vloaz, ur plac'h na c'hell ket ken c'hoari en ur strollad paotr. Alors écartez bien le jeu, posez le jeu à terre. Neuze ret eo kavout ur strollad plac'h, met dek vloaz zo oa ket kement a skipailhoù merc'hed, dezho e Pempoull oa ket. Bremañ ez eus ur strollad plac'h, met dek vloaz zo oa ket. Ouzhpenn d'ar mare-se, Gwengamp oa e Lig unan. Neuze ba pa oa skolaj hag e lise, mont a raen ba bep quasiment bep dibenn-sizhun da welet ar c'hrogadoù er roudourou gant Gwengamp gant ma c'hoarezed hag ma vreur, ma zad. Quel côté Plessis. Voilà. Très bien. Ar c'hlub war Gwengamp en doa c'hoant un tredeog ouzhpenn pe un dredeogez. Ur mignon din eus gwelet ar pennad kazetenn hag en deus lavaret ba, evidout eo evit farsal. Am eus lavaret ba, benn ar fin perak pas marteze e plijfe din hag pellgomzet 'm eus hag goude ba, setu pemp bloaz goude aze on. E de-unan on a zo al live uhelañ Bro-C'hall evit ar merc'hed, tredeogez war ar c'hostezioù. E de-unan ez eus tredeogezed nemetken war ar c'hrogadoù merc'hed. Hir eo ar sizhunvezhioù a-wechoù. Ur wech em boa jedet an niver a eurvezhioù ha graet em boa pemp eurvezh warn-ugent e-barzh ar sizhunvezh hepken evit tredeogiñ. E-barzh 'm eus kemeret pep tra, pleustriñ, ar c'hrogadoù, an hentoù. Mont a ran e pep lec'h e Bro-C'hall. Gallout a ra bezañ e Pariz. Aze n'eo ket n'eo ket diaes un eurvezh hanter eus Roazhon, an tren mont a ra. Met a-wechoù mont a ran ivez e Montpellier, mont a ran ivez e Lyon, Saint-Étienne, Reims, Bourdel ivez. Tredeogez pe c'hoarierez. Ar gwiskamant a zo disheñvel met ar memes tra a blij dezho hag a zo ar vell-droad. Un tredeogez a red kement hag ur c'hoarierez. Bep deiz ober a ran kazimant etre un eur hanter ha div eur gourdoniñ. Tremenet 'm eus arnodennoù fizikel hag a zo ar memes re hag ar baotred. Hag a-wechoù e vez lavaret ya baotred zo kentoc'h feuls hag all, hag ar merc'hed zo kentoc'h bresk hag all. Met e gwirionez tamm ebet un bez' stokoù gant ar merc'hed hag a-wechoù sapre, sapre stokoù. Neuze ar c'hib ar bed merc'hed hag a oa e 2019 en eus graet d'ar vell-droad merc'hed. Rak en eus torret ar c'hlichedoù ya ar merc'hed ne oant ket c'hoari, n'o deus ket la teknik, ar fizik n'eo ket gwall vat. Le coup d'envoi du mondial féminin de football, c'est donc ce soir au Parc des Princes, 21h, match d'ouverture. Les Bleus suscitent l'enthousiasme du public. Leur prochain match demain à Nice affiche complet. Bah, je vous laisse imaginer, 47 000 personnes, une Coupe du Monde à la maison, ça va être un moment juste extraordinaire. Vous trouvez que c'est bien qu'enfin, pour une fois, le foot féminin soit mis comme ça en avant ? Oui, enfin. C'est pas trop tôt. Non, mais c'est vrai. On mène un combat justement pour essayer d'équilibrer, que le foot féminin soit valorisé au même titre que le foot masculin. For the fourth time, the United States of America are crowned champions of the world, and for the very first time they've done it on European soil. Evidon ar sport n'eo ket ober sport nemetken, met un doare bevañ. C'hoant moa prouiñ e oa tu mont dreist d'ar klichedoù. Aotredeogi giz maran, marteze e lakan war-raok plas ar merc'hed ar vell-droad. Hag michañs e lakan stourm ar merc'hed war-raok.